Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Отдельно Павел. Обязательно. Готов ехать. Готов. Завтра быть. Да, нам чё? Хьадайтал кадыш саха. Адам, хьа хьо яни хилатри? А? Ну, да, хьа давал, хьавал. Давал цун, ну. Хьавал саха. Так, как без вас? Так, хаба, так, хаба, вот, а вот тут. Видимо, стоит. А, это не те. Вот, вот сюда же, а вот сейчас дело. Карца вали, я понял. Всё, вот это, молодец, да, да, молодец. По-моему. Дика хьажал. Да, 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 слушай. Нормально, да? Вижу, вижу, согласен. Амин. Амин. Вож гуне хьанда буц бер, вай массанена болаш ба, вай юрта цхьан даьха нах да. Тигор лохаш баха хеташ дий хьона, укх балха дехар де, фо де, ха Дала мукъ лахь. Хуле Дала беркате валу йойла вайна. Из шаккха дий хьона, тайпа дий хьона, вӀаший дагардар фуд хьожаш, вӀашагӀкхетар хоза болх ба чӀоагӀа. Ераш вайна болаш ба, оккал бараш вайна болаш ба. АлхьамдулиллахӀ, нагахьа санна раьза хьа хадий хьона. Вай деш де, хьа гурло хьайра вайна дика хет. Ер мо никъ вала хада, мо хада. Дика хӀама да. Хьай жоп тохар вайна. Бабушка, пристройся, телефон включай, я не дам тебе. Лели дада шо ахча.